To szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Pod stopami niebo. I nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną wyżej, aż w niebo. Nie czułbym, że płynę. Stąd czarne skrzydła myśli nad światem rozwinę. Ciszej. Te lody się ociera. Modlitwa ludzka. Po tych lodach droga. Myślą. Płynącym do Boga. Tu dźwięk nieczysty. Głos ludzi obumiera. A dźwięk myśli płynie dalej. To pierwszy zginę, jeśli niebo się zapali. A ten kryształ powietrza, by tchnieniem rozbity, się rozpłynie nieba błękity i gwiazdy w nieznajomą uciekną krainę i znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję. Westchnę i zginę. Jam jest posąg człowieka na posągu świata. Gdyby tak się wedrzeć na umysł w górę. Gdyby tak stanąć na ludzkich myśli piramidzie. I przebić czołem przesądu w chmurę. I być najwyższą myślą wcieloną. Pomyśleć tak i nie chcieć. O hańbo, o wstydzie. Pomyśleć tak i nie móc.
Szmatą podrełano! Niemoc! To piekło! Mogę już! Siłą uczucia! Serce moje marnać! By się czucie na tłumy rozciekło! I przepełniło serca nad brzegi! I popłynęło rzeką pod trony. Obalać. Mogę już zruszyć lawin. Potem lawin śniegi zawieszone nad siołem zatrzymać. Ręką lub czołem. Mogę. Jak Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad światła zbudowanym gmachem, tak by w drodze przeznaczenia nie napotkały nigdy kruche świata gliny i nie strzaskały w żegludze. Mogę. Więc pójdę. Ludy zawołam. Obudzę. Może się lepiej rzucić w lodowe szczeliny. Uczucia po światowych opadały drogach. Gorzkie pocałowania kobiety. Kupiłem. Wiara dzieciny napadła na papieskich progach. Nic. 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 Aż w powietrzu błękicie. Skąpałem się. I ożyłem. I czuję życie. Lecz nim myślą olbrzymią rozpłonę. Posągu piękność mam, lecz lampy brak. Więc z ognia wszystkich gwiazd uwiję na czoło koronę. W błękicie nieba sfery ciało roztopię tak, że jak marmur, jak lód, słonecznym się ogniem rozjaśni. Potem piękny jak duch baśni pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że te na czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc. Że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy i natchnie lud! I w serca, jak myśl, uderzy. Jak Boga.